Прывітанне, гэта падкаст зроблены ў Польшчы. Мы схадзілі на два мерапрыемствы, якія ладзілі левыя польскія партыі. Некалькі дзён таму мы былі на сустрэчы з Магдаленай Беят. На жаль, у мяне не атрымалася атрымаць каментар менавіта ад спадарні Магдалены, бо была занадта доўгая чарга. Але затое у нас атрымалася паразмаўляць са старшынёй парламенцкай фракцыі новай левіцы ў польскім сейме Аннай Марыяй Жукоўскай. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Са спадарняй Аннай мы празмаўлялі пра яе стасунак да беларусаў і чаму беларусы з польскімі пашпартамі павінны галасаваць менавіта на Магдалену Беят. І, дарэчы, яна паказала, што даволі добра разбіраецца ў беларускім пытанні, узгадаўшы ў размове справу Гайнаўкі. Szanowny Pani Poseł, w obecnej kampanii prezydenckiej bardzo głośno wybrzmiewają hasła antyimigranckie, więc niektóre hasła wygłaszane przez innych kandydatów niż pani Magdalena Bejat czasem przybierają już formę nagonki. Czy Pani zdaniem, jak Pani zdaniem można temu zapobiec i to zatrzymać? Przede wszystkim nie podłączać się pod ten język nienawiści, który zrównuje ze sobą wszystkich migrantów i azylantów, wszystkie osoby, które potencjalnie potrzebują poszukiwać pomocy w innych krajach, tak jak na przykład część obywateli Białorusi, którzy są dysydentami i nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że taka osoba jakimś cudem dociera do polskiej granicy, wnioskuje o azyl, bo jest po prostu prześladowana politycznie i nagle Polska mówi no nie. Lewica jest tą siłą polityczną, która jednoznacznie mówi, że każdy wniosek o azyl musi zostać rozpatrzony. Nie ma tak. My się sprzeciwialiśmy temu i głosowaliśmy przeciwko temu tak zwanemu zawieszeniu prawa do azylu. Każda osoba ma prawo złożyć wniosek, ten wniosek musi zostać rozpatrzony. Część osób się nie będzie kwalifikowała do udzielenia azylu, bo migrują z innych powodów, ale te, które uciekają przed prześladowaniami politycznymi, tak jak część właśnie osób z Białorusi, absolutnie musi mieć prawo do tego, żeby Polska udzieliła im ochrony. Jeśli Pani pozwoli, jeszcze jedno pytanie. Wśród naszych widzów jest bardzo duża grupa ludzi białoruskiego pochodzenia, które również jak ja posiadają już polskie obywatelstwo, więc są to potencjalni wyborcy. Dlaczego Pani zdaniem te osoby powinny głosować mianowicie na Panią Magdalenę Bejat? Między innymi dlatego, że właśnie Magdalena Bejat i cała lewica stoi na straży ochrony praw mniejszości narodowych, mniejszości etnicznych. Jesteśmy konsekwentni w tym, choćby dowiedliśmy tego wielokrotnie, blokując marsz faszystów w Hajnówce. Tam jest mniejszość narodowo-etniczna, przeciwko której były skierowane działania jeszcze już po wojnie przez tak zwanych żołnierzy wyklętych. Znam tych ludzi, Magda też ich zna, obie tam jeździłyśmy. Wiemy, jak bardzo mocno ci ludzie są zastraszani przez tych neofaszystów, tylko dlatego, że są innego wyznania, bądź mówią innym językiem, bądź mówią właśnie na przykład po białorusku. Absolutnie zawsze lewica będzie stała na straży mniejszości, tak jak w Hajnówce, tak w całej Polsce. А сёння мы знаходзімся на мітынгу Адріана Занберга на кракаўскім прадмесці ў Варшаве. Як вы можаце чуць, працягваюць выступаць палітыкі і ўсе чакаюць на з'яўленне самога пана Адріана. Nie no, Rockstar. Czujecie? I on сказал чуем. Але пакуль мы чакалі на пачатак мітынгу, у нас атрымалася паразмаўляць з некалькімі выбаршчыкамі партыі разам, якія маюць намер галасаваць на пана Адріана Занберга. Мы спыталіся іх пра міграцыйную палітыку і, напрыклад, пра прапановы права і справядлівасці ускладніць атрыманне польскага грамадзянства мігрантамі. І, канешне ж, мы, як беларусы, не маглі не спытаць іх, якія яны маюць стасунак да нас, родненькіх. W ostatnich latach do Polski przyjechało bardzo dużo osób z Białorusi. I jaki ma Pan stosunek mianowicie do migrantów z tego kraju, do Białorusinów? To są ludzie jak każdy inni, tak? Jakby wszyscy jedzą, wszyscy pracują, wszyscy potrzebują dachu nad głową. Jakby Polska jako otwarty, akceptujący kraj powinna przyjmować ludzi, którzy chcą tutaj przyjeżdżać i tu żyć. Okej, rozumiem. W ostatnim czasie pojawiają się też różne propozycje, by na przykład ograniczyć prawo migrantów do uzyskania polskiego obywatelstwa, wydłużyć czas oczekiwania na możliwość ubiegania się o obywatelstwo polskie. Czy popierałby Pan takie rozwiązania? Uważam, że to głupota. Obecne przepisy są w miarę okej, znaczy nie te obecne obowiązujące teraz, tak, z zawieszonym prawem do azylu i tak dalej, to jest barbarzyństwo, ale
mamy egzaminy, jeśli ludzie chcą być obywatelami polskimi, no to zapraszamy. Polska od zawsze była krajem wielokulturowym. Wtedy, kiedy na zachodzie płonęły stosy, toczyły się wojny między ludźmi, w Polsce był względny spokój, tak? Wszyscy sobie razem żyli. Żydzi, Polacy, Białorusini, Ukraińcy, Niemcy, Łotysze. To był od zawsze wielokulturowy kraj. Jestem dumny jako patriota z tej spuścizny narodowej Polski. A w ciągu ostatnich kilku lat do Polski przyjechało bardzo dużo migrantów. Przede wszystkim to są oczywiście Ukraińcy i na drugim miejscu są migranci z Białorusi. Jaki ma Pani stosunek do migrantów, mianowicie z Białorusi? Z Białorusi. Mam kolegów w pracy z Białorusi, fajni ludzie. Każdy może przyjechać do naszego kraju, jeżeli jest pracowity, uczciwy i ma tutaj coś do zrobienia. Także nie widzę problemu. Rozumiem, że zamierza Pani w wyborach głosować na Pana Zandberga. Nie, to moja córka. Rozumiem, a jeśli mogę zapytać, to na kogo zamierza Pani głosować? Na lewicę na pewno w pierwszej turze, a w drugiej turze na mniejsze zło. A kogo Pani uważa mniejszym złem, gdyby na przykład był Trzaskowski i Nawrocki? No bo tak najprawdopodobniej Nie będzie. ma w ogóle dyskusji. No, Nawrocki to jest jakiś bandzior. Także zostaje nam tylko Trzaskowski w tym momencie. Jaki ma Pan stosunek mianowicie do migrantów z Białorusi? Jak najbardziej pozytywny, to znaczy no, sytuacja polityczna i ekonomiczna w Białorusi jest kiepska, ciężka i no i się absolutnie nie dziwię Białorusinom młodym i nie tylko młodym, że jakby próbują szukać swojego szczęścia gdzieś indziej, także jakby mówiąc szczerze jestem dumny, że jako tako ta integracja do społeczeństwa polskiego oczywiście z dużymi mankamentami, ale myślę, że jako tako nam to wychodzi. I na pewno z trochę przerażeniem patrzę na jakieś takie głosy, które przeciwko czy to Ukraińcom, czy to Białorusinom, czy to do Białorusinów chyba takich głosów jest mniej na szczęście, no ale mimo wszystko też są takie głosy, także podsumowując, no super, że są i jak najbardziej są u siebie w domu. A drugie pytanie jest takie, w ostatnim czasie pojawiają się propozycje, by bardziej zaostrzyć reguły uzyskania pobytu czy obywatelstwa przez migrantów, którzy osiedlili się w Polsce. Czy popierałby Pan takie rozwiązania? Absolutnie nie. Zresztą już w tym momencie tak naprawdę ze strony państwa jest mało takich jakby czy to z instytucji po prostu jakby sposobów do szybkiego i na trwałe zalegalizowania pobytu. Jak najbardziej jeżeli myślimy o tym, że jakby chcemy, żeby jakiś Sasza, Iwan czy coś takiego później jakby po pewnym czasie stali się po prostu Białorusinami polskiego pochodzenia, czy odwrotnie, Polakami, ale białoruskiego pochodzenia, tak najbardziej należy to raczej bym powiedział chyba ułatwiać tak naprawdę. A rozumiem, że zamierza Pan głosować na Pana Adriana Zandberga. Rozumiem. Zdecydowanie. Wśród naszych widzów jest spora grupa, mianowicie Białorusinów, którzy mają już polskie obywatelstwa. Dlaczego Pana zdaniem te osoby powinny głosować mianowicie na Pana Zandberga? Wydaje mi się, że tutaj tak naprawdę nie jest ważne skąd jesteście i tak dalej. Jakby jeżeli macie polskie obywatelstwo, ale nawet jak go nie macie, to tak naprawdę cholera jasna tworzymy wspólnie to jedno społeczeństwo i rzeczywiście im bardziej ono, w sensie jeżeli usługi publiczne będą dobrze działać, ten NFZ działa czasem lepiej, czasem gorzej, ale koniec końców jakby służy nam wszystkim, więc tak naprawdę rzeczywiście ta budowa po prostu silnego państwa z 8 reaktorami atomowymi jest po prostu tym, do czego powinniśmy zmierzać. Także nie mam pojęcia, jak będzie po białorusku, głosujcie, ale halasujcie. W bieżącej kampanii prezydenckiej tematyka migracji jest jedną z najważniejszych. W ciągu ostatnich kilku lat do Polski przyjechało bardzo dużo migrantów, przede wszystkim z Ukrainy, na drugim miejscu są Białorusini. Jaki ma Pani stosunek mianowicie do migrantów z Białorusi? Pozytywny? Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Również chciałbym zapytać o to, że w ostatnim czasie pojawiają się różne propozycje, by bardziej zaostrzyć reguły uzyskania przez migrantów prawa pobytu, czy na przykład polskiego obywatelstwa po jakimś czasie. Czy popiera Pani takie rozwiązania? No, zależy jakie to jest rozwiązanie i Na przykład Prawo i Sprawiedliwość proponuje, by osoba, która osiedliła się w Polsce, miała prawo uzyskać obywatelstwo dopiero po 15 latach. Co Pani myśli na ten temat?
no to strasznie dużo w porównaniu z innymi państwami europejskimi. W UK bodajże, już nie jest w Europie, okej, ale tam chyba z 5 lat to zajmuje, no to też tak. I ostatnie pytanie. Rozumiem, że zamierza Pani głosować na Pana Adriana Zenberga. Pani zdaniem, dlaczego osoby obcego pochodzenia, posiadające polskie obywatelstwo, powinny głosować mianowicie na Pana Adriana? No oczywiście, bo on jest jedyną opcją, która nie szerzy takiego antyimigracyjnego populizmu i nie straszy migrantami, tak? Tylko podchodzi do rzeczy no, zdroworozsądkowo. Дякую, что вы нас глядите. Тому подписывайтесь, ставьте лайки, комментуйте и делитесь нашими видео со своими сябрами, сяброўками да знаёмымі. До сустрэчы. Ми вже скончили, але я вирішив подякувати пану поліціянту, поліцейському. Калі ви побачили відео з Кирилом у канцы, там першы час яму лицо свяціла мігалка, собственно, поліцейская. І поліцейський прийшов у свой аўтамабіль і выключыў і паказаў нам, типу, клас. Вось, просто дзякуй. Захацелі расказаць гісторыю. Цяпер дакладна пака. Падтрымлівайце нас, калі ласка, распавядайце пра нас сябрам і сяброўкаў. Сяброўкам. Усім пака. Спадзяюся, было чутна.